Good evening, everyone. Welcome to our Harrow International School Appi Japan Enrolled Families Induction webinar. This is very exciting to welcome our enrolled family who are getting ready for our school opening together with us. 皆さん、こんばんは。こうしてですね、合格されたご家族を迎えてイベント開催できることを非常に嬉しく思っております。今回ですね、合格者のためのイベント初となります。今日、ミク校長先生と一緒にですね、今回の会進めてまいりたいと思います。So today, we'd like to lead the session with our founding headmaster, Mick Farley, is actually here with us tonight. Good evening, Mick. I certainly am. Very nice to see everyone this evening. Good evening, Jane. Good evening. Enrolled families like Jane, I'm absolutely thrilled that we're at this point, just a few weeks to go, and here we are talking to our Harrow Appi community. Wonderful to have this opportunity. 本当ですね。本当にいよいよですね。始業の日から約1ヶ月となりました。あと1ヶ月余りで皆さんここアッピコミュニティをお迎えすることとなります。それに向けての準備、早速始めていきましょう。Shall we get started, Mick? Definitely. So thank you very much, Jane. So, ladies and gentlemen, what we'd like to do this evening is spend about half of the evening talking about Harrow's academic offering and some things you really need to know as a parent or even a student of the school. However, we really want to give you lots of time for Q&A as well. We know that you're going to have lots of questions. So this is the agenda for the evening. We're also going to have a little bit of fun. We're going to have a quiz somewhere in there. So Jane, I think we'll progress if you could translate that and then let's just go straight into it. I'll be happy to. 本日ですね、約1時間半のセッションをご用意しておりますけれども、約半分の時間ですね。まずは皆さんのこれから入学に向けての準備に役に立つですね、保護者の皆様が知っておくべき情報や、そして生徒の皆さんにもきっと役に立つであろう情報をお届けしてまいりたいと思います。そしてですね、残り半分の時間、きっと皆さんたくさんご質問あることでしょう。皆さんとの質疑応答の時間たっぷりとっておりますので、またそちらで皆さんの疑問にもお答えできたらと思います。こちらですね、本日お話しするトピック内容になっております。それでは早速始めてまいりましょう。So, ladies and gentlemen, you've heard of our 4 Harrovian values before, but we do really want to emphasize just what a strong positioning we give these values in our work in the classroom and also outside of the classroom, whether in the forest or in the service activities with our young people. We strongly focus on the development of these values. We even offer annual awards for the student who has exemplified them most strongly. 今回のですね、入学に向けての準備のセッションを始めるにあたりまして、まずはやはりここから始めてまいりたいと思います。私たち教育の中で一番大切にしているハローの4つの価値観です。皆さん何度もですね、これまで目にしてきたことでしょう。この4つの価値観が私たちの教育のすべての土台と、そして中心になっております。もちろん授業の中や、そして教室の外での様々な学びを通じてですね、皆さんのお子様、これからこの4つの価値観を身につけていけるようなプログラムを学んでいくわけですけれども、特にこの4つの価値観、1年の最後にですね、どの価値観、非常に活躍されたか、そして成長を見せた生徒に対しては表彰されたりと、本当に私の文化の中にもしっかりと根付いている価値観になっております。And moving on, your children, our future students, are going to hear a lot also about the 6 Harrovian leadership attributes, the 6 behaviors that we will strongly work to develop with your son or daughter to again best prepare them for their life of leadership, their life of service, their life of responsibility. そしてもう一つですね、私たちハローの教育で大事にしているのがリーダーシップ教育でございます。先ほどの4つの価値観をベースに子どもたち、これから様々なところで責任のある役職に就いたりですね、リーダーシップを発揮するにあたって、子どもたちの力になる6つのハローのリーダーシップの力があります。これもですね、皆さんこれから一緒に私たちと少しずつ学び、そして身につけていくわけですけれども、たくさん生活の中でこの6つのキーワードですね、聞くことになりますので、今日改めて振り返ってからですね、セッションを始めたいと思い、こちらにこうして出させていただきました。As we have explained before, in fact, the whole co-curricular program, the whole range of opportunities and activities that students have
at Harrow Appi outside of the curriculum time is premised on the development of these leadership attributes. A whole curriculum, the leadership and service curriculum, is built around the development of these behaviors. そしてこの後ですね、一日のスケジュールに関しても具体的に見ていくわけですけれども、午前中の授業、そして午後の授業終わって、夕方からはさまざまなスーパーカリキュラム、コーカリキュラといった時間が毎日月曜日から日曜日までね、いろんなところで取られております。こういった授業以外の時間を確保している理由には、この6つのリーダーシップの力をしっかりと身につけるですね、経験と学びをしてほしいという思いから来ております。リーダーシップ&サービスカリキュラムという枠組みを通じて子どもたちはコーカリキュラのさまざまな活動を通じてですね、このリーダーシップを学んでいくことになります。So parents, you're going to hear a lot about the leadership and service curriculum and the leadership attributes in the months and years ahead. そしてですね、これから保護者の皆様も、ね、今日のオリエンテーションのこのウェビナーだけでなく、これからお子様がご入学されてからもですね、このリーダーシップの力、そしてこの6つの力についてお聞きする機会がたくさんあります。Right, let's move on. And Harrow is an old school, as you know, 450 years old this first year of Harrow Appi's existence. And as a very old learning institution, it has its own language, it has its own terminology. And what we'd like to do this evening is to have a little bit of fun, just looking at 14 terms that are unique to Harrow. ハロースクール450周年目を迎えるですね、非常に長い歴史と伝統のある学校です。その歴史の中でね、ハロー独自の言葉というのがたくさん生まれてきました。そしてその言葉と文化は私たちハローインターナショナルスクール内でも共有されていますし、また強く根付いていきます。そのうちのですね、今日は14個ですかね、ハローの言葉、私たちはハロー語とでも呼びましょうか。いくつかご紹介して始めていきたいと思います。So let's pretend we're back at school. Ladies and gentlemen, parents and students, we're going to go through the 14 different Harrovian terms that are on the screen at the moment, after which you're going to have a test. Don't worry, we're not going to expose you. You can have a little test at home, a little bit of fun perhaps this Thursday evening, but you are going to have a test, so concentrate very hard. 今日ですね、日本語の説明に関しましては、こちらに事前にですね、日本語の翻訳を載せさせていただきましたので、簡単に英語でのご紹介をさせていただきたいと思いますが、この後ですね、簡単なクイズを行いますので、もしね、今日お父さんお母さんと、そして生徒の皆さん一緒に見ている場合はね、ぜひお家でチャレンジしてみてください。Here we go. Okay, so the 4 year groups that we will open Harrow Appi with are Prep 7, Prep 8, Shell and Remove. Shell being year 9 and Remove being year 10. 今年開校する7、8、9、10年生ですね。7年生、8年生は簡単ですね。プレップがついてプレップ7、プレップ8ですが、9年生のことはシェル、10年生のことはリムーブと呼ぶそうです。A beak is a Harrow teacher. ビークとはハローの教員、先生たちのことをビークと呼びます。That's what they call teachers in Harrovian terminology. ハローではね、先生たちのことをビークと呼ぶそうですね。Bill is the roll call. It's the moment, actually 3 times going through the day, when we just check that everyone is with us. So we get out the roll, we get out the register, and we go through and we make sure that everyone in the house is accounted for. That's Bill. Bill、点呼です。1日3回ですね。皆さんの点呼を行います。でリストが、名簿があるわけですけれども、それを出して点呼することをビルと呼びます。The lovely blue blazer, the blue jacket, which is the formal uniform for girls and boys, isn't called a jacket, isn't called a blazer. In Harrow, it's called bluers. 皆さんの制服ですね。男の子も女の子も同じものを着用しますが、紺のブレザーね、ジャケットのこと、ね、ブレザーではなく、ブルースと呼びます。Adventure is very important at Harrow, and we'll have short expeditions, we'll have long expeditions,
We call them X's. ハローではいろんな冒険が待ち構えています。学校の外に出てね、いろんな遠征や遠足、そして修学旅行に行くわけですけれども、その冒険のことですね、X と呼びますね。遠征や修学旅行のことを X と呼んでいます。In Harrow terminology, a class is not called a class, it's called a form. そして授業のことですね。教室ではなく授業のこと、フォームというふうに呼びます。And for some reason, the canteen isn't called the canteen, it's called the mess. The center, the heart, the stomach of the school. 私たちの学校の中心、キャンパスの中心にもなっていますが、カフェテリア、食堂のことですね。メス。ね。メッシーとかね、言うけど、メスというふうに呼んでいますね。And as for lessons, lessons aren't called lessons, they are called periods. そして授業のこと、ピリオドというふうに呼びます。Prep, we've already met prep, haven't we? Prep 7 and prep 8, but we typically English, very confusing language. We use prep in a completely different way. Prep is also homework. そしてプレップですね。7年生、8年生、プレップ7、8ですが、それとまた違ってですね、プレップとだけ言いますと、夕方に行われる自習や宿題の時間のことですね。自習の時間のことをプレップというように呼ばれます。When a student does a really good piece of work, so exceptional for their own standards and perhaps exceptional in the form that they're in, they get a send-up. And the send-up means they come and see me with that good piece of work so I can appreciate the hard work they've done and praise them. センドアップね、上に送るというふうに書きますけれども、ハロビアンらしい素晴らしい行いをしたときにですね、その行いを認知して、そして校長先生のところにね、いい意味で送ります。校長室にね、いい意味で行くんですけれども、そのことをセンドアップというふうに呼んでいます。Now, I come from the north of England, which is sheep country. We keep sheep in the hills in the north of England, and it's the shepherd who looks after the sheep. So in Harrovian terminology, the shepherd is an older student who looks after younger students. 英語で羊飼いのことをシェパードというふうに呼ぶんですけれども、ハローではですね、羊の面倒ではなく、上級生が下級生の面倒を見る、この上級生のことですね、シェパードというふうに呼ぶそうです。Now, a skew is what you don't want, because a skew is basically when a student is being reported for underachieving, for a bad piece of work or behavior. スキューというのはですね、良くない、今度良くないことをしたときね、皆さんこれは欲しくないですね。実際にレポート、ね、紙のね、レポートでね、記録が残されて、皆さんのところに紙が届くことをスキューというふうに、この紙のことをね、スキューというふうに呼ぶそうです。We don't call tests examinations in Harrow, we call them trials. ハローでは試験のことね、エグザムとかね、エグザミネーションと呼ばずに、trials というふうに呼びます。And then finally, the very important Harrovian tradition of wearing the Harrow hat. I should demonstrate it. I'm sorry, I don't have a Harrow hat with me at the moment. Wearing the Harrow hat, and as a beak passes a student, the student lifts their index finger to the cap, to the brim of the hat. That's capping. ね、ハローのジェスチャーの中で大事なジェスチャーのうちの一つですね。キャッピング。皆さんね、帽子かぶって、先生、ビークというふうに先ほど習いました。先生のことをビークというふうに呼びますよね。先生とすれ違った時に、皆さんのね、人差し指をキャップ、帽子につけてご挨拶すること、キャッピングというふうに呼ばれます。So capping is a very important Harrow tradition of the student demonstrating respect for the beak. ハローの文化の中で先生たちですね、ビークに対して皆さんの敬意を示す大事なジェスチャーです。キャッピング、ね、これも覚えておきましょう。Actually, parents, you may be capped when you come to visit the school because visitors are also capped. そうですね、保護者の皆さん、今度キャンパスに訪れた際にね、もしかしたらね、生徒にキャッピング、今度される側にね、する経験ももしかしたらあるかもしれません。Okay, we hope we've explained this Harrow terminology very well to you, parents, because welcome to Harrow. We're going to go for a trial now. Here we go. さて、皆さんいかがでしたでしょうかね。第1問目ね、ここからはちょっと3つほど皆さん覚えてるかどうかね、ちょっと見てみましょう。
So a classic assessment task, multiple choice. で、選択式でいきたいと思います。Question 1. Beak. Is a beak the top of Mount Maimori? A. Jane, have you frozen? Sorry. I'm back. You're I'm gonna back. You're はい。 gonna で、translate 1 that. 問目、一問目ですね。ビークという言葉、この A、B、C のうちのどれか、こちら皆さん読んでね、心の中でまたはご家庭で答え合わせしてみてください。Is a beak a drinking vessel, something that you might drink out of if you're having your lunch in the mess? ね、選択肢 B に関しましては、今度は飲み物ね、飲み物を飲む特別な容器のことでしょうか。or is a beak a Harrow teacher? それとも C、ハローの先生のことをビークと呼ぶのでしょうか。Make your mind up. A, B, or C. 5, 4, 3, 2, 1. It is. ででん。 Well done if you got that right. A beak is a Harrow teacher. ビーク、ハローの先生のことでしたね。それでは次の質問を見てみましょう。Okay, let's go to question 2. Question 2. Send up. Is send up A, copying your friend's work? 今度第2問目、センドアップです。選択肢 A、友達の宿題を書き写すこと。Or B, when a student has their good work recognized? B の選択肢はですね、生徒がいい行いを認められること。Or C, is a send up when you go to the library? それとも C、図書館に行くことでしょうか。Make your mind up, ladies and gentlemen, boys and girls. A, B, or C. A send up is 5, 4, 3, 2, 1. It's recognition of a student's good work. They get sent up to me, the headmaster. そうでしたね。B のいい行いを認められて、校長先生のところにですね、送られること、センドされること、これセンドアップと言いましたね。それでは3問目です。Right, question 3 will really test if you are concentrating. What are trials? What are trials? Are they A, when you try out for a sports team? 今度3問目、最後の質問ですね。trials、これは A、スポーツチームのね、試験を受ける、ね、加わるためのテストを受けることでしょうか。B, an audition for the drama society? それとも演劇部のね、オーディションをね、受けて演劇部に加わるオーディションのことでしょうかね。Or C, are trials Harrovian examinations, academic examinations? それとも C、ハローでね、行われる試験のことをね、ハローでは試験のことを trials というふうに呼ぶのでしょうか。You really didn't think you were going to have this level of scrutiny, have to work this hard on a Thursday evening, mums and dads, after a hard day's work. I'm sorry for that. It is. Trials are 5, 4, 3, 2, 1. Harrovian examinations. そうでしたね。試験のこと、ハローでは trials というふうに呼びます。So if you got 3 out of 3 for those 3 questions, well done, true Harrovians. 2 out of 3, good try. 1 out of 3, maybe there was a glass of wine or a glass of sake before you came on the webinar tonight. None out of 3, you better get up here to Appi early. We've got some early lessons for you. Bring you up to speed. そうでしたね。皆さんいかがでしたでしょうか。ね、全問正解された方ね、良かったと思います。またね、今後もこれぜひお子様と一緒にね、話しながら覚えてくだされば幸いです。All right, let's move on now. And we thought you'd find it useful for us to look at the 3 academic terms of our first year 2022-23. では、ここからは今度はですね、1年間の年間スケジュール一緒に見てまいりたいと思います。And what we'll do is we'll just pick out some highlights, and also you'll recognize that there are some items inserted into these calendars without a firm date. They are events that will take place, date yet to be confirmed.
こちらのですね、カレンダーに関しましては、以前のニュースレターの中でも配信させていただいておりますし、また前回お送りさせていただきました保護者用のサイトの方でもご確認いただけますので、今日はこの中からいくつかですね、ご紹介していきたいと思います。また日程が入っていないものもいくつかありますが、そちらに関しては大体ですね、開催される月は決まっているんですけれども、これから確実な日程は今後ですね、決められていく予定になっておりますので、そちらの方をご了承ください。So very importantly, a week on Sunday, we invite you to come and join us in the speech room for our first assembly, the commencement of Harrow Appi at 1:30 p.m. We really hope that you'll be able to drop your daughter or your son off with us, come into that commencement ceremony, enjoy. A little bit of time afterwards, perhaps meeting some of the senior teachers, meet your house mistress, your housemaster, spend some time with me, and then you wave goodbye and off you go, leaving your beloved with us. いよいよですね、8月28日、保護者の皆様にとっても大きな一日となります。お子様の入学式ご用意しております。この日ですね、もしよろしければぜひお時間がありましたら、安比高原までね、お子様と一緒にいらしていただいて、学校にてこの式に参列いただければ幸いです。1時半からですね、開催をいたします。1時間弱の式を行いました後、少し時間を設けておりますので、その間ですね、寮長先生にご挨拶なさったり、また先生たちにお会いすることも可能ですが、この日ね、残念ながら保護者の皆様、お子様にね、さよならをして、お子様の方は寮にね、とどまって、キャンパスの方に残って、ここで初めてね、お別れする人になります。Let's jump forward a couple of weeks, and very importantly, on the 7th of September, online sessions whereby you can book up to meet the teacher. By that time, our beaks will have, in fact, I should say, meet the beak. By that time, our teachers will have got to know your son, your daughter, actually surprisingly well. So meet the beak on September the 7th is a really good opportunity for early feedback and just getting to know our team a little bit. そして9月7日ですね、入学式から数週間しか経っておりませんが、保護者の皆様、オンラインにてですね、先生との面談を組むことができるようになっております。ね、この日までにね、先生たち、皆様のお子様とね、たくさん時間を過ごしておりますので、お子様が学校でどのように過ごされているかね、授業の様子など伺うことが可能ですし、また保護者の皆様にとって先生たちとまた1対1でね、お会いする機会にもなっております。Let me jump forward to November. 9th of September then, 9th of November then. Those parents' meetings are a little bit more formal. So by then, the students really have found their way in the school. We're getting to know them well, our students of Harrow Appi, and that's an opportunity for a much more serious conversation about your daughter, about your son, their academic abilities and early accomplishments with us, and perhaps next steps will be discussed in their learning journey. そして11月にもまたですね、保護者面談オンラインにて行われますが、この時までにはだいぶ先生たちもですね、お子様一人一人の学習状況や生活状況についてしっかりと把握しておりますので、具体的な話をする会になってまいります。9月のものに関しましては、どちらかというとご挨拶、先生に会う機会になっているんですけれども、こちら11月に入りますと、これまでの成長度合いや、ここからどのようなことをね、頑張っていくべきなのか、未来の話をしたりする大事なセッションになってきます。And then jumping forward to December, coming towards the end of the autumn term, and formal academic reports are issued by the form tutor to you, and then again an opportunity for you to have an online or even face-to-face conversation with the beaks about the contents of that academic report. そして12月に入りますとですね、冬休み前に1学期目ですね、秋学期というふうに1学期目のことを呼びますが、この秋学期の成績表が保護者の皆様にですね、届くようになっております。この成績表をもとにですね、ご希望の場合は先生たちと一緒にまた面談を組んでですね、学習状況や生活状況についてお話しする機会を設けることが可能です。We really hope lots of you will be able to come and pick your son, your daughter up at the end of the autumn term. We'll have a lovely Christmas concert. We think a pantomime as well before you head off into a well-deserved winter holiday
with your daughter, with your son. そして12月ですね、半ばからいよいよ冬休みが入ります。初めての長期休暇に入りますね。その前にお子様キャンパスにね、お迎えなさる際に、ぜひ皆さんクリスマスコンサートにも立ち寄ってですね、お子様ピックアップしてお家に帰れたら思いますが、パントマイムやその他いろんなパフォーマンスね、子どもたち一生懸命用意しておりますので、このクリスマスコンサート楽しみにしていてください。Moving on into the winter term, now of course at the end of November we moved to the white season timetable. So this is the winter term, lots of snow on the ground, and the students will return to a real white winter experience. 秋学期の途中からですね、ホワイトシーズンのタイムテーブル、時間割に切り替わっていましたが、ウィンタータームですね、冬学期からはいよいよこの1学期間まるっとですね、ホワイトシーズンの時間割を過ごすことになります。Lots of academic activities going on, so parents meetings again, end of term report. そしてですね、また、sorry, I'm a little bit lost. The parents report. Parents meetings, there you go, parent Jane, meetings. in February. そうですね、失礼いたしました。2月ですね、入りますと、また成績表をもとに、またね、冬休みから帰っていって1ヶ月間経ちますが、保護者面談が組まれています。And then moving towards the end of the term, we've done a lot of skiing and snowboarding. So we will stage the white long ducker. This will be an endurance event involving probably snowshoes, skis, snowboards, and our local mountain. We've not done it before. We're imagining climbing up the mountain and then skiing or snowboarding down Mount Maimori. 3月に入りますとですね、ホワイトシーズンのロングダッカーのイベントが待っていますね。ここまで子どもたち雪に触れていろんなスポーツをですね、学ぶ機会がありますので、ここホワイトシーズンのロングダッカーではね、スノーシューインかもしれませんし、スキーかもしれませんしね、学んだスポーツをここで発揮する機会が3月にあります。And we've confirmed the visit of the Harrow London boys right at the end of March, when we'll be hosting our first Japan Cup ski snowboarding racing to mark the end of the white season. そして3月の20日から始まる週ですね、イギリスのハロースクールの男の子たち、ハローアッピ校に来てですね、ジャパンカップのウィンタースポーツ大会の開催が決まっております。ね、現地の子たち、そしてハローアッピ校生、そしてイギリスのハロースクール生たちね、みんなでウィンタースポーツを競うイベントも待っています。Let's jump forward then to the spring term. And it really does, it's not the summer term, it's the spring term here. It's a beautiful season. As the snow gradually disappears, we return to the green season B, green B, for the spring term. And we'll definitely kick off with a students versus staff sports event. In fact, it's going to be the ski racing. The staff team in Harrow is always called the Harrow Wanderers. That's how we'll start the term. 春学期ですね。まず大きなイベント、生徒対ハローワンダラーズとありますが、ワンダラーズって誰のことでしょうか？私たちですね、ハローの先生やスタッフのこと、ハローワンダラーズというふうに呼ばれるそうですが、生徒対教職員のですね、ウィンタースポーツ、もうウィンターなんですが、もう春学期に入りましたね。スポーツ大会が4月にあります。3学期目、春学期に入りました。In late May, the whole school will come off the timetable take part in what we call the Long Expedition Week. So all students across all 4 year groups will go off on expedition. That opportunity is placed in late April because the weather's warming. Elsewhere in Japan, the weather's very warm by then. So it gives us multiple opportunities or various opportunities for many different types of expeditions. So the 4 year groups go off on 4 different types of expedition. そして4月に入りますとね、天気も暖かくなって日本の春本当に美しいですよね。いろんなところに遠征や遠足、そして修学旅行にね、出かけていく、外に出ていく遠征ウィークが入っています。11th of May is one to note for your diary because that will be the official formal opening ceremony of
Harrow Appi in the morning of Thursday, the 11th of May. そして本日ですね、皆様にぜひカレンダーに記載していた大事な日付ですけれども、5月の11日、正式にですね、ハローアッピ校の開校式が開催されることが決定いたしました。Late May, early June is that time many students don't particularly look forward to because it's the time of trials, examinations. Normally lasts for 2, perhaps 3 weeks, probably more like 2 weeks. So the whole school moves to an examination period as we assess the progress the students have made across the academic year. そして5月の後半、6月の前半ですね。子どもたち、これに向けてね、ちょっと怖い思いもするかもしれませんが、trial、先ほど習いましたね、試験のことですね。試験が2週間または3週間、多分2週間ぐらいかなというふうにおっしゃっていましたね。2週間かけて皆様の1年間の成長の様子をですね、見るための試験が学校、校内で試験が行われる週が5月、6月に入ってまいります。So that leads to, we should have had it on here, another academic report coming to you parents, followed up by a parents' meeting. We're imagining that will be on the 21st of June to discuss what's been said in that report, the progress your child has made and what next steps would be required in their learning journey. そして試験が終わりますと、また最終のですね、1年間の最後の保護者面談の前に、成績表をお手元にですね、お届けさせていただくことになります。それをもとにですね、1年間の最後、1年間の振り返り、そして次の年をね、見る目的として保護者面談が開催されます。And then on Friday the 30th of June, we make Harrow Appi history with our first speech day. The last day of term, you will be very welcome. A morning of formal prize giving and awards, an afternoon of fun as we host the house singing competition, House Shout. そして6月の30日、2023年6月の30日、ハローアッピ校にとってまた一つ大きな一日となります。1年間の最後ですね、1年間を無事終えて皆さんでスピーチデー迎えたいと思います。午前中にはですね、いろんな表彰式があったり、また最後には子どもたちハウスシャウトというね、合唱コンテストでも呼びましょうかね、ありまして、最後のハウスが対抗するイベントもこの日に行われます。Right, let's move on and get into a little bit of detail now of a typical academic week day. This is what a typical day, well, this is what a day would look like. 9 periods on the screen in front of you. そしてこちらですね、月曜日から金曜日までの平日のタイムテーブルですね。子どもたち、このような時間割ですね、1日午前中、前半を過ごすことになります。So the students will be up early. We'll have morning bill, remember bill, roll call in the house common room. Probably depends on the housemaster, but probably around 7:40, 7:45, short roll call, then the students into breakfast and ready for their first period starting at 8:15. 朝ですね、子どもたちの朝早く始まりますが、7時40分または45分ですね、ハウスごとに多少の差はありますけれども、ビル、点呼ですね、が行われますね。朝の点呼がまず7時40分、7時45分頃行われまして、そして朝食に向かって8時15分から1時間目が開始いたします。So 3 40-minute periods, period 1 to period 3, then a short break, including snack, 20 minutes for that. Before 2 more periods up to lunch. まずですね、1時間40分が1時間の長さになっていますが、まず朝ですね、1、2、3時間目というふうに40分の長さの授業が3つ行われて、約20分のですね、休憩が途中にね、入ります。ここではね、おやつがね、少し出たりしますが、20分の休憩が入って、また10時35分から4時間目が開始しますね。Now, for the students, breakfast was a nice, relaxed, sitting with friends experience. Lunch, more formal. So lunch, the students come in and sit in their houses. There's a member of the house team, so it might be the housemaster, the assistant house mistress, sitting with the boys or with the girls of the house, really checking in. How were the 5 morning lessons? Did you understand them? Are you worried about anything? Did you get your homework
accurately copied down into your homework diary? And now, are you ready for the 4 periods of the afternoon? Are you ready for the activities that come later? So it's a check. Sorry, Jane. So it's a really important, just checking in. This is a busy day. Is everything going okay? Do you need help? 午前中すでにですね、1時間目から5時間目までの授業をこなしていますが、朝食は友達とね、楽しく一日の始めとしてね、簡単に取ることになりますが、昼食はとても大事な一日の真ん中のですね、点呼の時間になっています。ハウスごとに座って、寮長先生、そしてね、寮のアシスタントの先生たちと座って、一日今前半がどのようにね、進んでいるか、チェックインする大事な時間でもあります。食事を取りながらね、授業どれぐらいついていけてるかどうかね、わかんないところはどこなのか、宿題ね、きちんと全部揃っているか、宿題今日言われたことを全部カレンダーにしっかり書いているか、一人一人ね、一日が終わる前に、まずね、ここで前半戦、寮長先生とチェックインする大事な時間が昼食の時間になっています。For some reason, Harrow's very, very clear that the afternoon is called afternoon school. So the 4 periods are the afternoon school. 2 periods are the break and snack, then period 8 and period 9. 6時間目から始まる6、7、8、9のこの4時間ですね。ハローではアフタヌーンピリオド、午後の授業というふうに名前がついているね。ここも大事な最後の4つの授業の時間になってきますね。真ん中途中6時間、7時間目を終えたところでまた休憩ね、おやつ休憩が入って8時間目、9時間目というふうに続いております。So period 6 to 8, absolutely core curriculum lessons. Period 9 is interesting though, because period 9 gives us some flexibility. If the students need it, we will use it for core subjects. So for example, for additional English. But it's also a period that could be used either for supercurricular, academic extension, or even for leadership and service activities. We like period 9. It really gives us some flexibility. 1時間目から8時間目まではですね、平常授業、コアカリキュラムの科目をこなしていくわけですけれども、9時間目はですね、非常に面白い時間になっています。お子様一人一人によってこの9時間目どのように使うかね、いろいろ変わってきます。もっとサポートが必要なね、例えばね、英語の授業です。他の授業でよりサポートが必要に関しては、引き続き9時間目もコアカリキュラムを取ることができますし、またその他ね、もっと他の活動に参加したい、また他の活動が必要な子たちに関しましては、スーパーカリキュラムでしたり、リーダーシップ&サービスカリキュラムのような他のプログラムを取って使うですね、非常にフレキシブルな最後の9時間目、皆さんの成長をしっかりとサポートしてくれる大事な最後の9時間目になっています。Now, as we say, this is a typical weekday in the green or the white season. However, there is a very significant difference in the timetable of the green or the white season. 先ほど見ました平常のですね、平日の時間割ですけれども、グリーンシーズンもホワイトシーズンも全く同じ時間割たどることになりますが、ホワイトシーズンに入りますと、グリーンシーズンと違った授業の使い方をしてくるのはこの土曜日の一日になってきます。Because in the white season, this really is the snow country, and we make the most of the opportunity, as I said to you before, by taking the students up to the mountain to snowboard and to ski. So during the week, each year group will ski twice during curriculum time, one morning and one afternoon. ハローアッピ校には素敵な点がたくさんありますけれども、やはり一つ思い浮かべるとしたらホワイトシーズン欠かすことができませんよね。このホワイトシーズンの美しい雪を思いっきし楽しんで思いっきしね学びにつなげるために、ホワイトシーズン中は授業の時間の使い方が少し変わってきます。平日にはですね、各学年週の間に2回必ず午前中と午後でスキーやスノーボードといったウィンターアクティビティに出かけているわけですけれども、その分ですね、平日しっかりとたっぷり雪を楽しんだ分、土曜日に授業の取り戻しをする必要が出てきます。So they can't have all that time out of the curriculum without paying back. And Saturday morning is payback time in the white season with Saturday school. The 5 periods of a full morning of lessons. In the white season only, we have Saturday school. ホワイトシーズンだけなりますけれども、土曜日の午前中はですね、授業が入ってきます。コアカリキュラムですね。1時間目から5時間目、毎週土曜日の午前中がこのように時間が使われていきます。
Okay, let's move to the evening. So after period 9, there's another opportunity for a break, and this might be a time when your son or daughter nips back to the boarding house, perhaps gets changed for a sport or dramatic activity, because between 4 and 5 o'clock is activities time, leadership and service. 今度はですね、グリーンシーズン、ホワイトシーズン、両方の夕方のスケジュールに移ります。午前中、前半の9時間目までの授業が終わってから、その後のですね、時間の過ごし方ですね、制服からですね、スポーツ着でしたり、その他のアクティビティのね、服に着替えていろんなプログラムを行っていきますが、4時から5時はリーダーシップ&サービスカリキュラムの時間をしっかりと確保しまして、子どもたちいろんなアクティビティに参加することになります。And then into supper at 5:15. And of course, this is the strength of the flexibility of period 9, because some of the students will have actually had 2 hours of leadership and service activities, if that's what the period 9 was used for. そして夕飯ですね、時間までありますけれども、4時から5時以外に9時間目もリーダーシップ&サービスカリキュラムを過ごした子たちはですね、1日に2時間ですね、リーダーシップ&サービスプログラムにね、午前中、夕飯の前にね、時間を使うことにもなりますね。After supper, back to the boarding house, common room. This is evening bill. And this is the longer one. This is the opportunity for the house mistress, the housemaster, to really have some quality time with the house. Of course, there's information to give, but there's also going to be a good conversation amongst the house community in evening bill, as well as roll call, to make sure the students are all where they should be. そして1日3回点呼が行われる中の最終の点呼がですね、5時45分にハウスで行われます。この時間、点呼だけでなく、また昼以上にですね、寮長先生一人一人が皆様の生徒とですね、お子様と一緒にいい時間を過ごして、その子の一日を振り返ったりですとか、一人一人の様子を伺う大事な時間になっています。At least 1 hour of prep, and you all know what prep is now. So that prep will be supervised either back in the hub, in the prep room of the hub, or else in the prep area inside the house, with visiting beaks, specialists of different subjects to support homework. そして毎日最低1時間ですね、プレップ、宿題の時間ですね、が行われます。だいたい6時から7時、プレップの時間にしっかりと確保されていて、ハウスまたは図書館でですね、それぞれ先生の監視、そしてサポートのもとですね、毎日宿題を一緒に行っていきます。So 7 till 9 is lovely. House activities could be really quite casual. Students hanging out in the common room, playing table tennis, going back across to the sports hall to play football. Or it could be something a little bit more formal, like a bake-off, for example. But it's a nice 2 hours for the students to be with their friends and to be in the community of the house. そしてね、長い一日、忙しい一日を終えて、7時から9時ですね、ハウスごとにですね、寮でのアクティビティの時間になります。ね、カジュアルにね、好きなことをして、友達と一緒に卓球をしたり、またはもしかしたらスポーツセンターに戻ってね、バドミントン、バスケなどね、スポーツやりたいスポーツを行ったり、もしかしたら今度は寮長先生が主催してくださってね、今日はみんなで一緒にカップケーキ焼いてみようか、などね、料理をする時間があったりと、毎日いろんな時間の使い方がありますが、子どもたちのね、疲れ具合、様子を見ながら、この2時間しっかりどのように使うかというのをね、寮長先生が指導してくださいます。I should add that this is a beautiful open campus. So in that time, it's quite possible that a student could go back over to practice their drama performance if they're in the school drama, go back over to the art department, they're working on a piece of art. So the campus is open and accessible, supervised at this time. It's a lovely flexible time. またですね、この7時から9時の時間、自由時間として子どもたちの活動に充てることも可能です。もちろん先生の引率がついた上ですけれども、キャンパス、子どもたちに常にアクセスができるようになっています。例えばね、演劇の練習があるのでね、もう少し練習してから寝ようということで、ダンススタジオやね、演劇の練習に戻る生徒もいるかもしれませんし、もしかしたら何かね、絵を描いていてね、それ引き続き描きたいということでね、戻る子もいるかもしれません。それぞれね、生徒のニーズによってもこの時間、もう少し自由に使える時間にもなっています。Right, let's move on.
We get lots of questions about maths and English, and we thought this slide would be useful for parents. So with both maths and English, we will assess all students' current level of attainment, and based on that assessment, they'll be placed in one of 4 ability levels. This is called, in the English system, this is called setting by ability, grouping by ability. 英語と数学のですね、クラス分けについて、これまでも多くのご質問を個別にいただきましたので、今回改めてですね、こちら回答してまいりたいと思います。数学と英語に関しましては、入学後すぐにですね、レベル分けのテストが行われまして、その子の実力をしっかりとまずは見させていただきます。その実力をベースにですね、その子のレベルに合ったクラス、4つのクラスが用意されているので、その4つのクラスどれかに入ることになります。I want to make it very clear that once they're in that set, they could easily move. So if students make strong progress, it's quite possible they could move up a level, for example. 子どもたち学びの中でですね、レベルそれぞれいろんな流動性が出てきます。その実力が上がったり下がったりに合わせてですね、このクラスは自由に行ったり来たり、先生のなんでしょう、サポートのもとですね、レベルが変わることもあります。So through this system of grouping by ability, it ensures that we're able to provide for advanced English and advanced maths students who are very able. Simply, they're in the top set and are strongly challenged. レベル分けをする理由で様々ありますけれども、その子に合ったレベルでしっかりと確実に力をつけていくという目的と同時に、より上級レベルで英語、数学、より磨いていきたい子たち、またはできる子たちに関してですね、もっと挑戦できるように、上級用のレベル分けもしっかりとすることによって、才能、そして能力、そして興味のある子たちですね、確実に力をつけてまいります。Where we have students who are requiring additional English support, it also allows them to receive very individualized attention. And we've always got that option of period 9. If they need more time with English, we've got period 9. そしてね、お子様によってはまだまだね、練習や時間の必要な子も出てくるでしょう。それでももちろん大丈夫です。そのための9時間目ですよね。皆さんが力が一人一人自分に合った成長ができるように、9時間目の時間毎日皆さんの成長のためにとってありますので、英語などのね、補習を個別に、またはね、少人数制のレッスンで受けることも可能な時間が毎日用意されております。Let's move on because we also receive a lot of information, a lot of questions, about prep, about how homework is organized. そしてもう一つですね、よく聞かれる質問でですね、宿題のサポートがどうなっているのかという部分も今日お話ししていきたいと思います。So as I've already said, after supper and evening bill, always supervised, and with visiting beaks of a range of specialisms to additionally support homework tasks. 先ほど夕方のスケジュールの中でも現れてきましたこのプレップの時間ですけれども、毎日ですね、しっかりと1時間プレップの時間がみんな同じ時間に行われていまして、各場所でですね、先生たちビーク、先生たちがついてサポート付きでの勉強の時間が毎日夜しっかりと取られております。Now, eventually, older students will be able to study independently in their study bedrooms. But certainly in this first term of school, even the oldest remove students will be not in that situation. They'll be studying in a supervised area. All students will be in that situation. まず皆さん、はじめはですね、先生の、サポートのもと宿題を行うことになります。少しずつね、年齢が上がってきて、慣れてきて、しっかりと自分で自立して宿題ができるようになりますと、自分の部屋で宿題を取り組むこともありますが、まずはしっかりね、先生が皆さんが自分でね、一人で走れるようにですね、サポートしての宿題が行われます。Let's now go back to sport, and we've now fixed the sports academy and team sports that will be available in the 3 terms. I won't read these out individually, but autumn and then winter and then spring term. These are the main sports, including academy sports, that will be provided. And do bear in mind, all students take part. Every student is in an academy or another team sport pursuit.
秋学期、冬学期、春学期とそれぞれにオファーされるスポーツが最終確定いたしましたので、各学期ごとにですね、お見せしていきたいと思います。まずこちら、秋学期にですね、開催されるスポーツになります。すべての学生が例外なく、各どれかのアカデミーに所属してスポーツを学ぶことになります。この英語の後に括弧でアカデミーと書いてある部分がそのスポーツにあたります。So let's just scroll now to the winter sports. 今度は I 冬 did 季ス say, ポーツ。sorry, Jane, I did say all students take part in team sports or what I should say, or main sports, such as badminton, for example. すべての学生がですね、またアカデミーの他にもですね、メインスポーツ、またはチームスポーツなどにね、参加してスポーツを楽しみ、そして学ぶことが可能です。And then on to spring sports. こちら、春学期のスポーツに入りました。Cricket will be fun. ね、クリケット皆さんやったことありますか？ And let's move now to super-curricular offerings. I have to be honest, until the teachers arrive, not all super-curricular opportunities and artistic opportunities are on the screen now. There will be more. こちらですね、今回、現時点で確定されている文系のスーパーカリキュラムね、またはコーカリキュラの活動の、一例になっております。また先生たち到着されてから各先生の準備、段階ですとか、また先生がオファーできるものによって、多少ものがね、増えたりするかもしれませんが、現時点で確実にお伝えできるものがこちらに並ばせていただいております。Well, ladies and gentlemen, we've come to the end of the presentation we wanted to provide on the academic offer of Harrow Appi. We know there's lots of detail we haven't gone into, and we know you're going to have a lot of questions. I'm sure by now you're familiar with the chat function, so please do feel free to ask questions. What we've also got, of course, is a lot of the detail I've just provided you available via the newsletter that was issued last weekend. So that was, I think, Enrolled Families newsletter number 5, full of details, all sorts of information in there. Very importantly, including the guide for parents, and also we've now launched the portal, the Harrow Appi Parent Portal, where lots of important information, including all previous newsletters, lots of information about uniform, outdoor equipment, academic equipment, is all in that sort of one-stop shop, one place to go. さて、ここからですね、皆さんきっとご質問たくさんあることでしょう。今回は特にですね、1日のスケジュールや、また皆さんのアカデミックプログラムに関わる分ですね、コアカリキュラム、スーパーカリキュラム、コーカリキュラ、アカデミックの部分を中心にお伝えをしてきました。また今度次回ですね、8月の3日日本語セッションになりますが、同じ時間からは、今度はね、寮生活に向けてですとか、また到着に向けて、生活面にもう少しね、密接に関わるテーマに入っていきますが、今回はですね、アカデミックの内容をお届けさせていただきました。また、その他の情報ですけれども、先週、過ぎた、ちょうどこの間の週末ですね、ニュースレター第5号を発行させていただきました。その中にもたくさん大事な情報が詰まっておりますし、また保護者のために皆さんがお知りになりたい大事な情報、保護者用のウェブサイトを立ち上げさせていただきまして、そちらにすべて情報を集約させていただいておりますので、よろしければまた改めて時間をお取りいただいてですね、そちらの方もお読みいただければ幸いです。それではこちらでですね、So I'm already seeing a lot of questions coming in through QA function today. So should we stick with this one? Yes, yeah. はい。今回ですね、ウェビナーの開催ということで、いつもチャットでコミュニケーションさせていただいたんですけれども、今回は QA ですね。質疑応答の機能がこちら Zoom についておりまして、そちらにて皆さんのご質問を回収してまいりたいと思います。もしよろしければ下のボタンでですね、Q&A と書いてあるマークですね、そちらにタイピングでお手数ですが、皆さんご質問をお送りいただければ幸いです。So let's start from the first question. Is the house closed during breaks? Is it possible that students can stay at the house during the breaks? So the house does close. We work very hard through the academic term, and the expectation is that our students are going home at break time. That's healthy for them,
they need some downtime. That said, ladies and gentlemen, we're certainly aware that the first half-term break in October is going to be an unusual one for many families, particularly international families with ongoing travel restrictions. So we are planning to keep one boys and one girls house open this October half term in these exceptional circumstances. In normal situations, yes, the houses close and students go home. Jane, I'm also pausing because we will also, of course, be running our winter camp, spring camp, summer camp. So if they want to sign up for those, we will be seeing our students at holiday times as well. But the principle is that the house is closed. 最初のご質問ですね。中長期休みの際にハウス、寮の方は閉まっているのでしょうかというご質問いただきまして、そうですね。基本的にはですね、すべて長期休み、そして中期っていうんですかね、短めの休みの際にも、ボーディングハウスすべて閉めさせていただいて、お子様ね、お家に帰るように指導させていただいております。とっても忙しい学期を過ごした後でですね、お家に帰ってゆっくり休むこと、お子様にとってもご家族にとっても大事な時間になりますので、皆さんね、お家に帰ることになりますが、最初の秋休みの中間休みですね。一番初めの中期休みになりますけれども、こちらは特に海外学生に関しましては、引き続きコロナの関係でお家に帰れなかったり、時間が足りないなどの生徒が出ることをすでに予測しておりますので、こちら例外でですね、男の子の寮を一つ、女の子の寮を一つ、現在開けようというふうに計画をしていますが、皆さんぜひね、お家に帰れたら帰っていただけるように、こちら中長期休みの方はお家に帰るというルールになっております。Next question. The parents' guide mentions a starter pack of stationery and essential books that will be provided to each student. Is there any overlap with the list of school equipment that was provided? Should we still prepare all the items on the school equipment list? That's a really good question. Let me translate please translate first. はい。次の質問ですね。先日、学校の準備に向けてのリストいろいろ出ましたけれども、学校授業に必要なですね、文具系といいますか、学習に必要なもののリストと同時に、またその他アウトドアアクティビティ、アクティビティ系に必要なリストというふうに2つ出されていましたが、それ重なっているものに関して2つとも用意するべきなのか、どれぐらいですね、用意するべきなのでしょうかというご質問いただきました。Go ahead, Mick. Thank you for the read. I really appreciate that parents spending so much time, attention to detail with the guide for parents. No overlap. We've very carefully synchronized, of course. So please proceed with purchasing the academic equipment listed to you, and the stationery will complement what you have sent your son or your daughter to Harrow Appi with. それぞれのリストですね、授業は授業、アクティビティごとに必要なものをきちんと照らし合わせてご用意させていただきましたので、それぞれ各リストに載っている部分ですね、リストの通りに揃えていただければと思います。Next question is in Japanese. まず、こちらですね、日本語の質問1つ目からいきましょう。現時点、母国語が日本語の入学生はどれぐらいいらっしゃるんでしょうか？ So there are actually five questions listed, but let me start from the first one. At this moment, out of all students we accepted, what is the percent of students who speak Japanese as their mother tongue or native language? A little bit difficult to answer that question. Right. I mean, what has been interesting has been really for the last several months, as you and I know, Jane, 50% of the children, almost exactly, come from Japanese heritage. Now, whether they're speaking Japanese as a first language or not is a slightly different matter. But 50% of the students enrolled right up to today are coming from a Japanese background, if that helps that question. そうですね。母国語が日本語、また日本語流暢に喋る学生というふうなですね、数え方が非常に難しくなっております。国籍やまたは日本のバックグラウンドを持っているお子様ですね、現在合格している子たち約 50% が
日本の国籍または日本で育たれた経験の持っている子たち含めてですね、50% になっておりますが、そのうちちょっと実際にどれぐらいの子たちが母国語のレベル日本語喋るかどうかというのをですね、これから見ていく部分になるかと思いますので、あくまでも日本国籍として 50% というふうに思っていただければと思います。Next question、次のご質問ですね。仮にアメリカの大学に進学する場合、A レベルの成績はアメリカの大学に認められるのでしょうか。なお、アメリカの大学への進学の支援ができる先生はいらっしゃいますか。Next question is related to academic related question. For those students who wish to apply to universities in the States, is there going to be a strong support to apply to American university? Do they also accept A levels as a recognized the high school qualification matriculation? Yes, absolutely. I can assure you that there is extremely strong support for students leaving Harrow International Schools and applying to American universities, and we have very, very good results, very strong track record here. In fact, the position of the American colleges varies college to college. American universities absolutely recognize A levels. They have international currency, including currency in America. I can be very clear about that. However, our university guidance counsellors will provide very strong support for applications to US universities and Canadian universities. Furthermore, there's a lot of expertise within the Harrow family that all the Harrow International Schools dip into. So yeah, we're very, very confident of our potential success to get your daughter or your son into an American college. そうですね。アメリカの大学もイギリスの大学と例外なくですね、毎年多くのハローの卒業生、上級生の先輩たちが出願をしております。A レベルのアメリカの大学でですね、しっかりと成績として認められていますし、また入学条件の中にですね、出願の中に A レベル記載されている学校がほとんどとなります。アメリカの大学の進学を支援できる先生ですね。しっかりハローアッピ校にももちろんいらっしゃることになりますし、またハローファミリーのネットワークを使ってでもですね、ベテランの先生たちたくさんありますので、いろんなサポートを受けてアメリカの大学の進学も可能になっております。では本日ですね、学生生活スケジュール関係のお話でしたので、それに付随したご質問からまずは答えてまいりたいと思います。次のご質問です。夜9時以降引き続き勉強したい場合は寝なくてもいいんでしょうか。7時までに宿題が終わらない場合はどうしましょうかというご質問ですね。The next question is it possible for students to continue studying after 9 o'clock, after the bedtime? What if they can't finish homework by 7 o'clock next morning? How do they get support? So we monitor it very carefully. This is the domain, the responsibility of the HM, house mistress, housemaster. We, of course, are mindful of students maturing. It's an individual judgment. Absolutely, we want students getting a good night's sleep, being fresh for the morning. Absolutely, we want students doing their homework and feeling like they've done a good job so they can sleep. So it's a fine call. What I've presented here this evening is the expectation, the typical situation. But yes, certainly as students age and mature, they may well be studying beyond 9 o'clock. So what I've given you is an indication of a typical expectation, but certainly there's flexibility and the opportunity for the HMs to exercise individual judgment. 年上の生徒になりましてね、自分でもう少し自己管理ができるようになりますと、9時以降引き続き勉強したい場合ですね、勉強することもあるかもしれませんが、基本的にはですね、寝るときはしっかり寝ることも子どもたちの成長に大事なことになりますので、そこは寮長先生がしっかり一人一人お子様の状況、そして宿題の状況、で勉強の進捗状況ですね、把握した上で管理してくださることに、サポートをしてくださることになります。でしっかりと次の日までに宿題が全部終わっ
ってね、宿題の心配をしないで寝れるように先生たちしっかり見てくださいますし、またそれでもね、もう少し自分で追加で勉強したいとね、意志と元気のある子たち、もちろんあくまでも先ほど見たスケジュールというのは一例となりますので、多少のフレキシビリティですね、余裕、変化は可能です。ね、しっかりとね、寝れるようにもちろん学校の方でもサポートをします。次の質問です。スマートフォンはどのように管理されるんでしょうか？ How are students' devices, including smartphone, be controlled by teachers and housemasters and mistresses? Yes, so absolutely a student can have a smartphone. We have device zones in the school during the day school. So at snack time, students can go off to device zones. I don't expect a student to be walking past me in the corridor looking at a device, but they could be in a smart zone, a device zone. In the evening, there are those opportunities, as I've already said. However, their devices don't go to bed with them, so they're handed in rather than going into their rooms. So there are times within the day, particularly for you to be in touch with your son or your daughter using WhatsApp or whatever, but versus they are controlled. スマートフォンのデジタル機器ですけれども、寮長先生によってね、管理されることになります。使える時間と使える場所が決まってます。歩きスマホをしながらね、キャンパスを歩くことは絶対にないでしょう。もちろんね、保護者の皆様、そしてお友達とコミュニケーションを取るためにも、スマートフォンなど、ご家族でお話になった上でですね、キャンパスにお持ちいただくことは可能ですが、その使えない時間の間はしっかりと寮長先生が管理をしてくださってますし、また自分のお部屋にですね、持っていくことは絶対にないです。お部屋は寝る場所としてですね、デジタル機器など持ち込まないで一日夜は過ごすことになります。Next question is about the Christmas concert schedule. Is Christmas concert going to be on the 14th of December? So yes, there will be a Christmas concert on the last day of term, which I think is 14th of December. Yes, there will be. We think that there'll additionally be a traditional British pantomime, which is a bit of fun and often is Christmas themed, so a bit of theatrics that is typical around Christmas. Sorry, Jane, I'm going into too much detail. Yes, there will be a Christmas concert. There will probably also be a pantomime. We'll definitely commit to a Christmas concert when you come up to the school to pick up your son or your daughter. There will probably also be a pantomime. そうですね。12月の15日から冬休みに入りますので、その前日の最終日、学校の最終日ですね、14日がクリスマスコンサートの日になりますが、クリスマスコンサートと呼ばずにですね、なんでしょうね、冬の行事というふうに呼んだ方がいいです。冬休み前の行事になりますかね。クリスマスのテーマのコンサートもあれば、パントマイムのパフォーマンスなどね、子どもたちが1学期間準備したパフォーマンス、皆さんにご覧いただける日が14日にご用意させていただいております。Next question. Will we be offering horse riding? And then which curriculum is that going to fall under if we are offering? So yes, we are offering horse riding. It hasn't appeared on the sheet tonight, and frankly, we haven't gone into the detail yet. There are horses. In fact, the photograph taken behind me is right next to where the horses are. No, I won't go into the detail of where it is on the map behind you, on the plan behind you, Jane, but it's up in an area called the Appi Highlands. So there are horses, there's horse riding. I can't give more detail at the moment, but we know that there is going to be horse riding, which obviously will be green season as an activity. グリーンシーズン中にですね、アクティビティとして乗馬の方を提供させていただくことが決まっておりますが、現在どのカリキュラムでですね、どうのように提供するかという細かいところを最終詰めているところです。場所も決まっておりまして、残りですね、先生たち到着してからまた詳細詰めていくことになりますが、グリーンシーズン中のアクティビティとして乗馬というのも含まれることになります。それでは他の被ってないご質問からいきたいと思います。
朝の起床、朝食の時間ですね。朝の天候の、朝の流れですね。ご質問がありました。This parents would like to hear more details, information about the students' morning time, what time they'll be getting out, what time they can leave their room, how, the order of breakfast, getting ready to school, to bills. Okay, so morning bill will vary a little bit house by house, but will be definitely between 7:30 and 7:45. And can students leave their room before a certain time? They can. So students can leave their room, I mean, so long as it's not crazy early, students can have some flexibility as to when they leave their room, move to the common room or to one of the quiet areas in the house. So students could quite easily be moving around by 6:30, before 7 a.m. Morning bill, somewhere between 7:30 and 7:45. And then breakfast. Yeah. Okay. No, I'll carry on then, Jay. So then morning bill, which is really just a roll call and just very important messages, perhaps about being a snowy day or Mr. Farley being grumpy about hats. So just very basic information and roll call. Then to breakfast. So breakfast would be 7:45 comfortably, even 7:40 for some of the earlier houses. Students sitting in friendship groups don't have to be sitting in house, don't have to be in any way regimented. Lovely breakfast choices, been working on that this week. So always a cooked breakfast choice, or always a vegetarian choice, and fresh fruit, cereals, bread, etc. Breakfast then, can be quite a leisurely experience. However, students would absolutely be moving to period 1 before 8:10, period 1 starting at 8:15. So this parent might want that detail as well. So we have the house, morning bill, students then going through to what we call the hub building, into the mess for breakfast, and then they keep moving to go through to the day school. They don't go back to the house. So when they come into morning bill, they're ready for their day. They're in their uniform, they've got their bags, they've got their equipment for the morning, and then they keep going into the day school. そうですね。朝、起きる時間というのはある程度自由になっていますが、大体皆さんきっと6時半頃ですね、起床し始めて、朝準備をしたりですね、また早起きて時間のある子、勉強したり、またはね、コモンルームでね、本を読んだり、ゆっくりと過ごしたりというふうに、多少の自由時間が朝ありますが、ハウスによって朝の天候の時間が少し変わってきます。7時半に行うハウスもあれば、7時40分に行うハウスがあったりすると思いますが、まず朝の天候ですね、基本的な天候から始まります。天候までには制服を着てね、自分の準備物すべて持って天候に臨むことになりますが、一日のね、ニュースやね、今日注意すべきこと、情報を得てから、ハウスね、みんな、今度は、キャンパスの中心にあるカフェテリアの方に行って朝食をとることになります。先ほどもありましたが、友達と一緒に楽しく朝食とってからですね、ハウスからカフェテリアの方に移るわけですけれども、その朝食が終わりましたら、そのままですね、教室の方に移動していきます。寮には戻らずに、そのまま1時間目の授業に行くことになりますので、朝は起きて準備して点呼して朝食食べて授業というふうなのが一般的な流れになるそうです。Next question is about the school rules and regulation about against I think masks. マスクは必要ないのですか、つけなきゃいけないんでしょうかということでしょうかね。Is there any rule about, have we set any rules about students wearing masks? Or Such an interesting question, because we're having exactly that conversation at the moment. So the situation had been looking better. We have a senior leadership team meeting next week. This is back on the agenda. So we will notify you
before the beginning of the term. We were feeling very confident, but as you will be aware, the situation around Japan is becoming increasingly serious. We're also, of course, receiving students from many different parts of the region. I'm not going to confirm this yet. It's going to be clear. I am not making an announcement. I strongly, though, suspect that it will be wise for us to move to masks being required, certainly for the 2 weeks of the commencement of term, as the community comes together, settles into living together from many different parts of the region. So that's not an announcement, it's under review, and we will let you know, parents, before the beginning of term. マスクに関するご質問でしたけれども、現在ですね、まさに話し合いを引き続き行われているところです。全寮制の学校としてある程度ですね、安全を確保できるものの、世界中からいろんな子どもたちが集まっていきますし、また現在国内の状況もね、日に日に変化をしておりますので、そういった状況も踏まえながら、現在シニアチームの方でですね、アセスメントが行われています。入学前にですね、皆様きちんと情報を伝達させていただくことになります。でもしかしたら最初の2週間だけつけてね、みんなが安全なのを確認して少しずつ外していくこともあるかもしれませんが、あくまでもミック校長先生の予想ですので、また正式に改めてアナウンスさせていただきたいと思います。Go ahead. Thank you, Jane. Maybe related, parents would be interested. We're also we have finalised. We're also going to initiate our other protocols related to COVID-19. So distancing where possible, for example, in the mess, hand washing at key times, demonstration of hand washing will be trained for the teachers to train the students, availability of hand sanitizers. So these protocols are all now in place and will be trained to the teachers who will train the students. マスクに関係するご質問ですね、コロナ対策というところも校長先生の方からご回答をいただきました。先生たちいよいよですね、8月入ってすぐにご到着なさりますが、そのトレーニングプログラムの中でですね、コロナ対策という感染予防ということで手洗いなど、きちんとした衛生対策というのも先生に指導がなされ、先生たちを通じてまた子どもたちにも指導がなされていきます。ソーシャルディスタンス、きちんと距離をとっての食事の仕方でしたり、手をね、きちんとどのように洗うのか、いつ洗うのか、などの指導などというのもしっかり学校の方で行って対策をしております。中長期休みの際ですね、子ども一人で帰ってきてもいいですか、それとも親が必ず付き添わないといけないでしょうか。So during the long-term short-term break, whenever students are going back on leaving campus, is it possible for students to travel by himself, by herself, or is it required for parents to come and pick them up? No, it is possible for students to travel by themselves. You'll work with the HM, coming to arrangements with at least 3 weeks to go till the end of term. And we make sure we're very confident with the travel arrangements, but it is possible for responsible children to travel, for example, on the Shinkansen down to Tokyo. そうですね。中長期休み、お子様可能な場合は一人で帰ることも可能ですが、寮長先生としっかりとですね、お一人一人どのように帰られるのかお話し合いがあった上で、子どもたち、移動をすることになります。安全にね、しっかりとお家に帰るよう、寮長先生の指導や、そして保護者の皆様とコミュニケーションを取ってからですね、こちら、一人で帰ることも可能になってきます。There's still so many questions. And Jane, can I just say how fantastic it is, these questions. I'm looking at the number of people online. It's a huge number. It has been right from the start. We're more than an hour and a quarter in. It's so wonderful to be engaging with our Harrow Appi community. It's exciting. Indeed. そうですね。本日非常に多くの方々にご参加いただいておりまして、本当に質問もですね、次々とたくさん入ってきております。なるべく多くの方、被っている質問ですとか、皆さんに当たるような質問から優先させて回答させていただきたいと思いますが、お忙しい中、こうしてお時間取っていただいてですね、ご参加いただきありがとうございます。なるべく多くのご質問、回答していきたいと思います。There's actually more people on now than we started with. I know, people just keep coming in. It's wonderful. Let's see.
So related to arrival schedule, from what time on the 27th of August can we leave our child? Anytime. Yeah, anytime. 27日 Anytime on the Saturday the 27th. 27日ですね、保護者はいつお子様を置いてもしかしたらご帰宅されなきゃいけない方もいらっしゃると思います。何時までに到着すればいいのか、何時にね、子供を置いていけるのかというご質問ですが、27日はいつでも大丈夫です。学校の方は行ってお待ちしておりますので、お子様ドロップオフして、お父様、お母様離れられることも可能になっております。And then please make sure that you do come in and say hello to the HM. We want to get to know you. You need to meet the HM. そうですね。ぜひ、アッピ高原までお越しになられる方は、ドロップオフされた際に、寮長先生にね、ご挨拶していってください。ぜひご自身の寮長先生ね、顔を見る機会になればと思います。Are students able to go to each other's houses, or do they have to stay in the same house, especially if they would want to merge during their free time? So students can come into the common room. ご質問ですね。寮のいくつか寮が4つの寮がありますけれども、それぞれ生徒自分の寮以外にも行ったり来たりしてもいいのですかというご質問に対してですが、こちらコモンルームがあります。各寮ですね、リビングルームに大きな集まるスペースがありますので、そちらは他のハウスに行ったり来たりすることも可能ですが、それ以上ですね、他のハウスに行くことはできないそうです。So that's students of the same gender. So boys can't visit girls' houses, and students can't go into the rooms of other students. 男子寮、女子寮はですね、各寮分かれておりますので、男子生徒はもう一つの男子生徒寮に行くこともできますが、女子寮に入ることはできませんし、また女性の場合も一緒ですね。女子生徒が男子寮に入ることはできないですが、各同じ性別の寮でですね、行ったり来たりすることはできますが、あくまでもコモンスペース、リビングルームだけ訪れられるスペースになっておりまして、他の方のお部屋に入ることはできないようになっています。自分の部屋だけですね、アクセスがあるのは自分の部屋だけになります。Will we be offering volleyball? Will we be looking after volleyballs? Will we be offering volleyball as a sport? Excuse me, volleyball. We will. Yes, it might not have appeared on the list actually. Some of the sports not yet confirmed until the head of sports is with us. Yeah, volleyball is a strong sport with us. そうですね、バレーボール、本日画面の方ではご提示しませんでしたが、まだスポーツの主任の先生ですね、いくつかのスポーツ最終確定しているところですが、バレーボールの方は確実にオファーするスポーツとして現在入っています。本日ですね、最終確定でなかったのでお伝えしませんでした。Yeah, Jane, my apologies because I'm looking at the sports now. Volleyball didn't appear on the listing and it should have done. Volleyball's a strong Harrow sport. そうですね、バレーボール、ハローのスポーツ行われる中で非常に強いスポーツのうちですね、本日提示されませんでしたが、確実にオファーされるスポーツのうちに入っております。スーパーカリキュラムの中、今後ゴルフの授業はありますか？I'm not fully sure if I understood this question right, but let me just directly translate. During the super curriculum, will we be offering golf as a class? So super curricular activities are academically focused. So we will be offering golf as a sport and as an academy. So students could either try golf as a sport, or they could join the golf academy with golf on the golf course in the green season and golf simulation, probably actually in the examination hall in the white season. So that might answer that question. そうですね。スーパーカリキュラムという枠組みに関しましては、授業の発展系といたしまして、ある程度教科に結びついたですね、活動が中心になっていますが、その他のですね、アカデミーやスポーツの時間、そして高カリキュラムの時間を通じて、ゴルフレッスンをしたりですね、授業といいますか、活動として選択することが可能です。夏の間、ゴルフ場に行ってレッスンを受けたりですね、練習をしたりですとか、冬の間もシミュレーターを使ってですね、室内でのゴルフ体験できるように、そして練習ができるようになってきます。
For the question about the ninth period 9, is that how do students decide what to take for period 9? Is it decided by teachers, discussion after with parents, or students choose? How is that going to be decided? It's decided by the HM. It's decided by the HM. It's the house mistress or the housemaster who really knows what's going on. So if the beak goes to the HM, approaches the HM and says, no, this child needs more maths time, then it's going to be more maths time. If the head of sport says, I want to be playing volleyball with this child in period 9, and the HM thinks that's appropriate, then it will be volleyball. So it's period 9 is decided by the HM. 9時間目ですね。どのような活動や、そして追加の授業、補習やなどを受けるかというのはどのように決められるのでしょうかとご質問に対してでしたけれども、寮長先生ですね。その子の所属している寮長先生が一番よく把握されております。授業の進捗状況から先生たちのレポートもすべて寮長先生のところに入ってきます。最近ね、数学もうちょっと一緒にやりたい、もうちょっとプッシュする必要があるかもしれないということから、もしかしたらスポーツの先生がね、この子今バレーボールをね、一緒にやるべきだ。自分と一緒にバレーボールをやりたいということからね、いろんな情報が寮長先生が集約されてきますので、寮長先生しっかりとその子の進捗を把握した上で、9時間目どのように使うべきなのかというのは寮長先生中心に決められていくそうです。Do students have lessons on Sundays? If so, is the schedule the same as Saturday? They don't have lessons on Sunday. Sunday is also the responsibility of the housemaster, the house mistress. Of the 7 days of the week, Sunday is going to be the one with a little bit more of a relaxed feel to it. Definitely house activities, definitely leadership and service activities. I could go into a lot of detail of what they may look like. In the white season, definitely an opportunity to go skiing or snowboarding. But also a little bit of breathing space, maybe a shopping trip to Morioka, maybe a visit from mum and dad, but not lessons. That said, it would be expected for there to be some homework across the weekend. Now, whether the student decides to find time on Saturday or Sunday is up to them. 日曜日の時間の使い方についてご質問をいただきます。土曜日のように授業があったりするんでしょうかということで、基本的に日曜日ですね、授業も活動もないんですが、各寮長先生、ハウスごとに時間の使い方ですね、寮長先生の指導のもと、日曜日のスケジュールが決められてまいります。ハウスでアクティビティをすることや何かのイベントに対しての準備をする時間があったりですとか、またね、皆さんに少し自由にゆっくりとリラックスして休む時間が取られたり、もしかしたら人によってはですね、週末ももう少し先生の指導、そしてサポートを受けたり、でもう少し宿題をやったりという一人一人ニーズが変わってくることもあると思います。ハウス全体見てですね、寮長先生がしっかりと皆様の日曜日一緒にどのように過ごすのかというのをアドバイスしてですね、楽しい時間を過ごす日曜日が送られることになります。So Jane, maybe just worth clarifying, the evening and the weekend is run by the house, is the responsibility of the HM. Obviously, with the exception of Saturday morning school in the white season. But Saturday afternoon in the white season, whole day Saturday in the green season, and then Sunday is the responsibility of the house, organising house activities, or in liaison with leadership and service opportunities. その他もですね、平日の夕方、授業が終わってからの時間ですね、夕方の時間、そして土曜日、ホワイトシーズンの午前中は授業がありますので例外となりますが、土曜日、日曜日といった週末は、寮長先生のですね、責任のもとスケジュールが決められていく枠組みになっておりますので、寮の方でですね、各先生しっかりと自分のハウスの子たち把握して、スケジュールが管理されていくことになります。Really difficult to choose. There are so many good questions. I think I will leave some of the house and students life-related questions maybe next week because we might be able to provide some of the answers during our presentation. Yeah. So let me try to find something that's a little bit more related to today's question or something we won't be able to cover during our 2 sessions. Yeah.
本日ですね、アカデミック、そして子どもたちのスケジュールやスーパーカリキュラム、コーカリキュラに関したプレゼンテーションテーマでお送りさせていただいておりまして、来週は子どもたちの寮生活ですとか、いよいよですね、ものの準備や学校の入学に向けての準備のセッションになってきますので、そちらでカバーできそうなものですね、少し今回は来週に持ち込ませていただきたいと思います。Some of the questions are really funny. I just wanted to read it out. Some parents want to know where you got the polo that you're wearing today. We're getting samples of our Harrow Appi polos tomorrow. I'm seeing the samples from Tombo. No. So this is well. That's from Harrow Bangkok. But the Harrow Appi polo will be modelled on this. So this is a wicking fabric, nice Harrow pressed. ね、いよいよ皆さんもね、ハローの T シャツや制服やその他ポロなどね、いろいろ受け取ることになります。現在着々とサンプルをね、いただいて、いろいろ決めているところです。Okay, this one is. But we need to say, Jane, there's going to be merchandising in our shop. So if parents want to buy polos, they're going to be able to. そうですね。保護者の皆様もですね、私たちのブックマークでですね、売店の方でも、ブランドのロゴのついた、衣類販売しておりますので、よろしかったらね、子供とお揃いでね、来ていただくと可愛いかもしれませんね。Does Harrow conduct some type of a health test on a regular basis? Or otherwise, mentor students' health and provide regular reports? Really good question. Well, first of all, we're about to issue a health questionnaire to all parents. Then there are regular health checks in our sick bay by our nurses. The regular checks, hearing, eyesight, and basic functions. There is also run by, this is something that might be mentioned next week, run by the assistant head pastoral well-being mental health surveys regularly carried out. So yes, it is something we watch very carefully. 定期的にですね、健康診断や健康のチェックなど行われているんでしょうか。またどのような、ね、アドバイス、サポートがされるんでしょうかというご質問をいただきました。ちょうどですね、次回の皆様のお知らせの発信の中に、お子様の健康状況やですね、アンケートをお答えいただくような健康に関するアンケート、現在準備して整えておりますので、まずそこからですね、お子様の健康状態の把握が始まっていきますが、ご入学された後も定期的にお子様の健康管理、そして健康のチェックなさ、学校の方でしていきますので、そちらの方はご家庭でといいますよりも学校の方でですね、サポートがあった上で一人一人の健康状態のチェックが行われてまいります。少しいくつかの質問、組み合わせて質問させていただきたいと思います。I'm going to combine some of the questions together. So now I think parents and students are really busy getting ready for the to buy, purchase, get together with the equipment. They need to start the new school year. If they already own certain things that was on the list, do they have to purchase new things or can they bring what they already have? I'm so pleased that question was asked. No, please do not be purchasing brand new. The world is well, we could go into a long conversation about impacts on the environment. I'm really pleased to hear that some of you will be using equipment, even clothing that you've already got. And please do so, both with academic equipment, certainly outdoor clothing. If you've got a good waterproof jacket or a good beanie hat, that's absolutely fine. そうですね。学校に必要なもののリストですとか、いろんな服装のリストなどをお送りさせていただいております。すでにお持ちのものがある場合ですね、新しいものをご購入される必要は全くございません。現在すでに持っているものですね、引き続き使うのもとても大事なことですので、お持ちのものをご用意されても大丈夫です。新しくご購入される必要なものに関しましてはですね、お持ちのものをご持参ください。Jane, I want to just add a couple of things. There would be one or two areas where please be careful though, if it's an item you've already got, that it reaches our specification. So 3 things immediately spring to mind. So the laptop, please make sure that the laptop, if your child already has a laptop,
that it is appropriate for our specification. If you're not sure, we've given you the help desk email address or approach admissions. So laptop, scientific calculator, so not just a basic calculator, we give a clear specification for the scientific calculator, and waterproof gear. Right, so we've specified a Gore-Tex type breathable waterproof jacket, waterproof trousers. We do want the children to arrive waterproof. We get a lot of rain in Appi, and we want to get your child out into nature and making the most of it. So yeah, just to repeat, if these are items that you've already got, really good, but just be a little bit careful about specification. すでにお持ちのものをご持参、ぜひ引き続き使っていただきたいんですが、学校の方である程度条件を決めているものがあったりしますし、また詳細を記載させていただいているアイテムというのもございます。一番わかりやすいところからですね、パーソナルコンピューターですね、パソコンですとか、また授業で必要になってくる計算機ですとか、また衣類に関しましては、ウォータープルーフですね、防水の衣類ですとか、ある程度古くなってきて防水が効かなくなってきたりと、いろんなね、条件が変わってきたりするものもあります。すでにパソコンを持っているからこれでいいかではなくてですね、ぜひ学校で指定させていただいているモデルかどうかというのを改めてご確認いただいた上でですね、実際にまた購入が必要なのか、それとも今持っているものをそのまま持ってこれるのかというのを見ていただければと思います。お分かりにならないことですね、ありましたらぜひアドミッションの方までメールいただきましたら、こちらでも確認一緒に取っていきますので、ぜひわからないことをご質問ください。There's still so many questions coming in, and then parents are asking if they can't join the next week's session, how can they communicate these questions with us? Sorry, Jane. I was going to say, well, absolutely bring them directly to us. So we've got the either admissions or my own email address has been circulated to parents. If you want to have a one-to-one with me, I love the fact that we're talking to parents we know quite well now. And if you want to book a one-to-one, please do. We also, Jane, you and I discussed the possibility of a further webinar. This was our first. This has proved to be very popular. If you're unable to join next week, let's not promise now, Jane, but we can consider setting up a further webinar. And certainly the Q&As have been fantastic. So maybe we just need more time for Q&A in the third webinar. So we'll communicate. そうですね。本日まだまだご質問ですね、お答えしきれなかった部分ございます。それぞれ個人個人にご回答が必要なものですとか、皆さんに共有することで皆さんのお役に立つご質問をたくさんいただきました。こちらは私たちの方でもう一度振り返ってですね、皆様の方にご回答させていただくか、またお急ぎのご質問などメールにてコミュニケーションしていただけましたら回答させていただきたいと思います。来週のセッションご参加できない方ですね、あらかじめメールにてご質問いただきましたら、来週の部分でお答えして、こちら記録したものですね、録画の方を後日共有させていただいておりますので、そちらで見ることも可能ですし、また現在、本当にこういった質問をする機会、とても重要だというふうに考えております。質問するための機会をですね、3回目のウェビナーになるかどうか分かりませんが、開催できたらいいなというふうに企画しております。何かしらの形で皆様のご質問、疑問、お答えできる機会を設けてまいりたいと思います。また、保護者のポータルサイトの方ですね、本日いただきましたご質問、回答、書けるもの、載せられるものは少しずつになりますが、こちらの方にも随時アップデートしてまいりたいと思います。Jane, I'm going to just do this. I think on the 11th of August, which is the third week, I think we should just do it. Either me with you or me with Vimi-san. I think there's so many questions, and it is holiday time. It's Obon. It's there's so much going on. So let's look seriously at hosting a third webinar. Lots of time for questions. そうですね。もしかしたら1時間、1時間半、しっかりと皆さんの質問だけに答えるセッション用意するのもいいかもしれないと、校長先生ね、現在意思を固められたそうですね。8月の11日になるかどうかまだ分かりませんが、またスケジュールの方を見てですね、皆さんメールしたいと思いますが、One last thing from me. We have sent out, sorry, everyone, if you have not met me, I'm Jane from the actually marketing team, and we sent a very important survey to you in our newsletter number 5. If you not had a chance to answer those questions
session, we'll very appreciate if you can take maybe 5 minutes of your life to get your feedback, which is very important for us to make sure that we provide better service for your children and for yourself in the future. 皆様、前回ニュースレターナンバー5でですね、マーケティング用のサーベイ、私たちのチームからサーベイをアンケートを送らせていただきました。お忙しいとは存じますが、少しでもご回答いただければですね、お役に立たせていただきたいと思いますので、ぜひお時間取っていただければ幸いです。Thank you so much, parents, for your time today. It was very exciting and it was fun to get to know you through QA sessions, and we're looking forward to answer more of your questions in the near future. And parents, I'm watching the data, I'm looking at the attendance, it's absolutely breathtaking. I know I'm speaking to people I know well or have come to know quite well, which is very humbling for me, for us. Really appreciate your support. Please put your questions through. We will look, well, certainly we're going to see lots of you next week with more of a focus on the life of the boarding house, pastoral support. But again, we'll give a lot of time for Q&A, and we'll let you know about then a third webinar, because I think we might need one. そうですね。また皆様、来週お会いできればと思いますが、お忙しい方はですね、3つ目の質疑応答用のセッションも本当に前向きに検討してまいりたいと思いますので、引き続きメールの方をご確認いただければ幸いです。本日はお忙しい中、長時間お付き合いいただき、誠にありがとうございました。また。ありがとうございました。And to you, Jane, as well. Thank you very much. Thank you, And I just love saying this. All of you out there, see you soon. そうですね。皆様、またすぐお会いいたしましょう。ありがとうございました。それでは今回はこちら失礼いたします。ありがとうございました。Have a good evening, everyone.